Hello, hello. J'espère que tu vas bien. Je sais que ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo ASMR. Je sais que ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo et je m'en excuse. J'ai plein d'idées de vidéos en attendant. Et aujourd'hui, je voulais vous proposer un nouveau petit format genre de lecture du soir. On va commencer avec des lectures simples. Les plus beaux contes d'Anderson. Toujours en compagnie de Max. N'hésitez pas par la suite à me dire quel genre de lecture vous aimeriez avoir. Parce que niveau livre, j'ai pas trop d'idées. J'aime beaucoup le format lecture en ASMR, mais alors type de livre, je n'ai pas trop d'idées pour le moment. Alors n'hésitez pas. Je vous invite à vous installer et on va se mettre à la lecture. J'espère que tu es bien installé. On est parti pour la lecture. La petite sirène. Au large, tout au fond de l'eau bleue et transparente, s'élève le château du roi de la mer. Veuf depuis des années, il vivait là avec sa vieille maman et ses filles, les 6 petites princesses de la mer. La plus jeune était la plus belle de toutes. Comme ses sœurs, son corps se terminait en queue de poisson. Quand vous aurez 15 ans, avait dit la grand-mère, vous pourrez monter à la surface. Chacune des sœurs promettait de raconter aux plus jeunes ce qu'elle avait vu de plus beau. La dernière était la plus impatiente. Quand l'aînée des princesses eut 15 ans, elle monta à la surface de la mer et raconta à ses sœurs comme elles avaient aimé regarder la grande ville aux lumières scintillantes. Puis ce fut au tour des autres sœurs. Que j'aimerais avoir 15 ans, soupirait la petite dernière. Quand son tour vint, sa grand-mère couronna ses cheveux de lys et attacha des huîtres à sa queue. Alors la petite sirène s'éleva à travers les eaux. Un grand navire à 3 mâts se trouvait là. On entendait à bord de la musique et des chants. La petite sirène pouvait apercevoir par les fenêtres des passages en grande toilette dans le salon du navire. Le plus beau d'entre eux était un jeune prince aux yeux noirs. On fêtait son anniversaire. Il était si beau que la petite sirène ne pouvait détourner son regard de lui. Puis les lumières s'éteignirent. Une tempête s'annonçait. Le navire courait sur la mer houleuse. Des éclairs sillonnèrent le ciel. Le mât se brisa et l'eau envahit la cale. Quand le bateau s'entr'ouvrir, la petite sirène vit le jeune prince s'enfoncer dans la mer. Elle plongea à son secours. Au matin, la tempête s'était apaisée. Soutenant le prince, la petite sirène nagea vers la terre. Dans une petite crique s'élevait un couvent. Elle y portait son prince et le déposa sur le sable. Une des jeunes filles du couvent accourut et partit chercher de l'aide.
La petite sirène, cachée derrière un haut récif, vit le prince revenir à lui. Il sourit à la jeune fille, mais ne pouvait pas voir la sirène qui lui avait sauvé la vie. Bien triste, elle retourna chez son père. Souvent, elle remontait là où elle l'avait laissé le prince. Puis, désespérée, rentrait chez elle sans l'avoir vu. Un jour, elle se confia à ses sœurs. L'une d'elles, sachant qui était le prince, l'entraîna vers la côte où s'élevait son château. Elle y revint souvent, heureuse de le voir à son insu. De plus en plus, elle chérissait les humains et souhaitait habiter leur monde. Elle interrogea sa grand-mère. Si les hommes ne se noient pas, peuvent-ils vivre toujours et ne meurent-ils pas comme nous au fond de la mer? Si, dit la vieille, il leur faut mourir aussi, et leur vie est même plus courte que la nôtre. Nous pouvons atteindre 300 ans, mais quand nous cessons d'exister, nous devenons écume sur les flots. Les hommes, au contraire, ont une âme qui vit éternellement. Hélas, dit la petite sirène, je donnerai toutes les années que j'ai à vivre pour devenir un seul jour un être humain et avoir part ensuite au monde céleste. Ne pense pas cela, dit la vieille sirène. Nous sommes bien plus heureuses que les hommes. Que faire pour gagner une vie éternelle? Il faudrait gagner l'amour d'un homme. Alors son âme glisserait dans ton corps et tu aurais part au bonheur humain. Il te donnerait une âme et conserverait la sienne. Mais cela est impossible, car il trouverait ta queue de poisson très laide. La petite sirène regarda sa queue avec désespoir. Le soir, on donnait un bal à la cour. Dans la salle dansaient tritons et sirènes au son de leur propre chant. La voix de la petite sirène était la plus jolie de toutes. Mais elle songeait à celui qu'elle aimait si fort. Je vais aller demander de l'aide à la sorcière marine. Je sais ce que tu veux, dit la sorcière en la voyant. C'est bien bête de ta part. Tu devrais te débarrasser de ta queue de poisson et avoir à la place 2 jambes pour marcher, afin que le prince s'éprenne de toi. Tu voudrais aussi une âme immortelle. Je vais te préparer un breuvage que tu boiras et qui transformera ta queue de poisson en 2 jambes. Tu garderas ta démarche ailée, mais chaque pas que tu feras sera comme si tu marchais sur un couteau effilé. Si tu veux souffrir tout cela, je t'aiderai. Oui, dit la petite sirène. Quand tu auras une apparence humaine, tu ne pourras jamais redevenir sirène si tu ne gagnes pas l'amour du prince. Et s'il ne t'épouse pas, alors tu n'auras jamais une âme immortelle. S'il en épouse une autre, le lendemain, tu ne seras plus qu'écume sur la mer. Je le veux, dit la petite sirène. En échange, tu dois me donner ta voix. Que me restera-t-il alors, dit la petite sirène, si je ne peux ni parler, ni chanter? Ta grâce, ta démarche ailée et tes yeux, c'est assez pour séduire un homme. Donne-moi ta jolie langue afin que je la coupe. La petite sirène accepta et la sorcière fit la drogue magique en y mettant la langue. La petite sirène retourna chez son père. Elle n'osa aller voir ses sœurs, leur envoya 1000 baisers,
naissance, le prince se tenait devant elle. Elle ressentit une douleur aiguë. Sa queue de poisson avait disparu et elle avait deux jolies jambes. Le jeune homme voulut savoir qui elle était et d'où elle venait, mais elle ne pouvait lui répondre. Il la conduisit alors au palais. Chaque pas la faisait souffrir, mais tous s'émerveillaient de sa démarche gracieuse. Au bal, la petite sirène dansa avec plus de grâce qu'aucune autre. Le prince était enchanté et voulut la voir toujours près de lui. Mais il ne songeait pas à l'épouser. Tu me rappelles une jeune fille qui, après un naufrage, me trouva sur le rivage et me sauva la vie, lui dit le prince. C'est la seule femme que j'eusse pu aimer d'amour, mais qu'elle appartient au couvent, comme tu lui ressembles. Nous ne nous quitterons jamais. Hélas, il ne sait pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie, pensait la petite sirène. Je l'ai porté sur les flots jusqu'au couvent. J'ai vu la belle jeune fille qu'il aimait plus que moi. Puis un jour, on apprit que le prince allait se marier avec la fille du roi voisin. Mes parents m'obligent à partir en voyage, dit le prince à la petite sirène, pour voir la fille du roi voisin. Mais je ne pourrais l'aimer d'amour. Si je devais un jour choisir une épouse, ce serait plutôt toi qui ne dis rien, mais dont les yeux parlent. Ils montèrent à bord du vaisseau pour se rendre dans le pays du roi voisin. Quand la princesse parut, la petite sirène reconnut en elle la jeune fille du couvent. À sa vue, le prince s'écria : « Je te retrouve, toi qui m'as sauvé la vie, et il sera dans ses bras sa fiancée. » La petite sirène avait le cœur brisé. Ne devait-elle pas mourir le lendemain des noces du prince? Le soir du mariage, les époux s'embarquèrent sur le navire. À bord, la petite sirène savait qu'elle voyait le prince pour la dernière fois. Au matin, elle chercha le premier rayon de soleil qui allait la tuer. Ses sœurs apparurent au-dessus de la mer. Elle avait sacrifié leur chevelure à la sorcière pour qu'elle les aide. Elle nous a donné ce couteau, dirent-elles, plonge-le dans le cœur du prince. Quand son sang tombera sur tes pieds, ils se réuniront en queue de poisson et tu redeviendras sirène. Mais la petite sirène posa un baiser sur le front du prince endormi, lança le couteau loin dans les vagues et se jeta dans la mer, où elle sentit son corps se dissoudre en écume. Les rayons du soleil tombaient sur l'écume glacée et la petite sirène ne sentait pas la mort. Au-dessus d'elle planaient des centaines d'êtres transparents. La petite sirène sentit qu'elle avait un corps comme le leur, qui s'élevait de plus en plus haut de l'écume. « Où vais-je ? demanda-t-elle. « Chez les filles de l'air, répondirent-elles. Les filles de l'air, comme les sirènes, n'ont pas d'âme immortelle, mais elles peuvent, par leurs bonnes actions, s'en créer une. Toi, pauvre petite sirène, tu as de tout ton cœur cherché le bien et souffre maintenant. Tu peux, par tes bonnes actions, te créer une âme immortelle. » La petite sirène versa des larmes. Sur le navire, elle vit le prince et son épouse la chercher des yeux et fixer l'écume dansante. Invisible, elle embrassa la femme du prince, jeta un sourire à l'époux, mais monta avec les autres enfants de l'air sur un nuage rose qui s'éleva dans le ciel. Et voilà, la petite sirène est terminée. J'espère que cette histoire vous aura plu. Alors c'est pas la version Disney, c'est la version Andersen.